Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú hotábattára loi házir óiyi. Añára Rohingya koumor bútore fottí zonottú ziyán niki gorá foré, yián loiyóre añí onorar muntu házir óiyi. Aziya Thailandor mazé añárar hodún murubbi ókkole, añárar hodún Rohingyar pablik ókkole sendha piya goijjé kiyólla? Añárar koume jinosaid hádde yíanolla bóli aziya bordac gorí nofarí Thailandor mazé, endila Bangkokor mazé ekkán sendha piya goijjé. Añára fottí ezzone fúni saiyum, hondilla sendha piya goríyore, hondilla torika loiyóre dua goijjé. Añí bicí lamba asé, mani añí onoráre ekkána gorí fúnaiyum, ekkána gorí daháiyum di. Acá gorí de yíantu saiyum beggúne. Foila cúrut agottún sai. จำนงด้วยรัฐบาลพม่าและ AA ขอให้นานาชาติช่วยเหลือพี่น้องชาวโรฮิงญาเข้าไปด่วน แล้วก็เรียกร้องไปที่ UN UN หยุดเฉยๆ เงียบเฉยๆ หลายเป็นเวลามาหลายปีแล้ว UN ไม่ได้ทำอะไรให้พี่น้องชาวโรฮิงญาเลย วันนี้มาเรียกร้องที่ UN ให้ความยุติธรรม ความยุติธรรมโรฮิงญาหายไปไหน วันนี้มาทวงอีกครั้งหนึ่ง โรฮิงญาคือมนุษย์ เรียกร้องไปที่อาเซียนและ UN ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พี่น้องชาวโรฮิงญา เป็นเวลามา 75 ปีแล้ว โลกนี้ความยุติธรรมหายไปไหน วันนี้มา Cúkuriya báiyain, onorá to yián sai faijjó, yián añí ekkána gorí loiyí di, hotá no buzón. Tóile yar baade añárar murubbi ókkole sendha piya goríyore lasor mazé ki goijjé dé? Sendha piya hoóde ki hoóde? Hondilla hoóde? Gorónor baade uggúa hon torika loiyóre añárar koumolla dua goijjé dé, yiánoré saiyum. Sóiyi hákiki Thailandor murubbi ókkol. Rohingya beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Amin. Ya Allah, tui Arkanor zominor alem ulama ókkolore cóhid goijjé, ya mastor ókkolore, daktor ókkolore cóhid goijjé, ya awam ókkolore cóhid goijjé. Ya Allah, tui beggúnore cóhidor sóab de Allah. Ya Allah, beggúnore cóhidor doroja de Allah. Amin. Ya Allah, tui zinda asé de inore gazi banai de Allah. Amin. Ya Allah, zinda asé de inore gazi banai de Allah. Amin. Ya Allah, Abu Ammar Jununir hayatore daraz gorí de Allah. Amin. Ya Allah, tui ibar gazi bahaduri aró barhao gorí de, beci gorí de Allah. Amin. Ya Allah, aró Sheikhul Islam Maulana Mushtaq sábor hayatore daraz gorí de Allah. Amin. Ya Allah, ibar bimarore cófa gorí de Allah. Amin. Ya Allah, amin. Ibar hayatore daraz gorí de Allah. Amin. Ya Allah, komandar Khaled báiyor de zindigire ó Hóda tui aró tui muhabbotor sáte ó Hóda tui Hódai muhabbot goille ó Hóda beca beci lamba zindigi duniyar mazé táki faribo Allah. Amin. Ya Allah, tui Arkanor zominor de asé bálai re, Rohingya Allah, tui ar tui Hódai ítarare himmat barai de Allah. Amin. Ya Allah, tui ar Arkanor zominor mehénnot gorí de ítarare ó Hóda tui halot barai de Allah. Amin. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fúni faijjó bála báiyain? Toi beci kúci laiggé. Añárar Thailandor murubbi ókkolore ar zedún báiyain niki sendha piya goríbolla córik óiye beggúnore añár torfóttu I love you. Toi beci cúkuriya báiyain, yián añáttu óite zedún niki añár Rohingya koum asé, beggúnottu hók. Añára beggúnottu hók. Iín gorón. Ze ze decót así, e decót mazé tíaiyóre añáráttu endilla sendha piya ókkol goríyóre ze decót así, e decór gúnore yián buzáibar añáráttu zorurot. Aziya Tóile yián to yar age Amerikanot goijjé murubbi ókkole, aziya Thailandot goijjé. Óito fare añárar báiyaindóre añáráre toufik dile añára ze decót así, e decót añára gorí faijjúm. Añárar báiyain zedún niki asó, edún beggúne dua goríba, nizoré nize fikír goríba de añárar koumolla endilla gorí hókkor abas tulí dibolla, ar tulí faribólla. Híyar bade mor báiyain, añáttu ekkán hotá monot foijjé, añár murubbi ókkolor dua goijjé de yiánot mazé ekkán hotá monot uiththé. Zibá niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief óite dóri ar zedún niki sáti ókkol asé, edún beggúnoré Allaye yá ki sóiyi salamote raikké, yá ki anamote raikké, kiyamot foijjonto endilla anamote rakíbolla añáttuno dua goitté mone hoór añár decór fouji ókkolólla. Tóile kessú kessú báiyainde obuzá ziín niki báiyain asé, sóiyi rasta bái nuañçe de manúic, ar ziín niki maa baf foijjonto óite dóri, dada dadi óite foijjonto dóri, zedún niki báiyain gollo rastar mazé accíl de, tarár dada dadi, tarár nana nani, tarár baf dada, zedún niki duniyar aiccé, e óite ziín niki golot rastat accíl, ódode ítarattú ziín niki neillé ehón, iín ódode golot rastat. Allaye taráttu neilibó de iínoré yó ódode golot rastar mazé rakíbo. Tóile endilla maincóre Allaye hédayet no de de óibo. Bout hédayetolla dua goijjílam, Allaye hédayet no der. Tóile Allar hañsé toóu dua goró, taráre ei Ruáingga koumor hókkanoré faibolla bóli, zetodin niki no fai, etodin tarár mukór zubanor mazé Allaye moór mari dibolla, honókkan abas di no faribólla. Yar baade zaiyóre Arkanor mazé ze zulum niki soler, Mongdu, Busidong, Kiyokto, Mamra, Fattirkilla, Aikkafot. Zedún Ruáinggar sogór faní, nakor cíyon sogór faní, hái loi no farer, lori sori no farer, beggúnoré Allaye honó ekkán gabi no súrot loiyóre tarár rizikore súrot gorí dibolla toufik douk. Ar ze zulum niki gorér, iín beggún mokadde Bormáye ek óiyoré gorédde. Bútore tará ek, baáre sailé tará ezzon loi ezzone mukabela gorér, tará larái gorér, éngoríyoré mani Ruáinggare ekkán bahana dekéban gorí dedde. Ehón ek lomboror mazé Aiccá Bag óiye de Mog bagi AA. Dui lomboror mazé military. Military ye ziín niki añáráre gorí aiccé, yattúnare dhobol goríyoré e Mog bagi AA añáráre gorér, añára Ruáingga koumoré. Tóile añára Ruáingga koume sofor gorí, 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 gorí aij foijjonto así. Aró hoyek mac foijjonto añára Ruáingga koume sofor goríbo de yían dahá zar. Tóile etodin foijjonto añára Ruáingga koume zodi sofor gorí faridde zodi óile, aró muúntu hoyek mac. Yar baade óite añárattún sofor zehón goitté goitté ar boddac nuaibó, e thaimor mazé Mog military iín Arkanottún añzi zaiboi de yían otometik. Añárattún kessú gorá noforibó. Añára Ruáingga koume úde dua goijjúm de. Añára Ruáingga koume ziíne niki abas tulir, ziíne niki sairi, iíne abas tuliyum de, dua goríyum de. Otometikli Mog adde military Arkanottú añzi za foribó. Yíantu information Mongdur bútottún ekkán information faiyí de, becá beci hát atiyar ókkol military ye aner. Gari gari, becá beci military ókkol aner. Hotá buzíyo. Tó aner de, sáat dedde hon taráre ódode Mogore. Ruáingar fuain ziín niki militaryt gólaiye hoór, Mongdu Busidongottún, iín ekzonoddúa neilto noder. Kiyólla nodedde? Ítara boóut eza ossá Mog bagir loiyóre larái goríbolla. Mog bagir loiyóre larái goríbo de étolla ítara ezazot no de, neeltiyó no de Teramottú. Toi Mog bagi loi ki military loiyóre ek asé náki nái? Onora nise hoiba. Sóiyi sóiyi hotá, sóiyi sóiyi hotár mazé yián ki Mog bagi loiyóre tará loiyóre ki sát asé náki nái? Dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol aner, ar becá-becí military ókkol aner, iín aniyóre ki gorédde? Ódode Mogor loiyóre miliyóre tará ham gorér. Mogor Ruáinggare balái gorér, Ruáinggare modot gorér, endilla ókkol tará video ókkol, fake video ókkol ítara nelai der. Añára Ruáingga koumor torfóttun honókkan video ókkol no aiyér de yíanolla añára Ruáingga koum ókkol ferecanit así. Thík asé, añára Ruáingga koumottú, Ruáingga koum óiye de Islami kanun. Añárar íba óiye de Islami kanun. Añárar íba dórmo alok. Añárar íba Buddhist dórmo no. Añárar íba dórmo óiye de Allar Rosule zendilla hoiyé, endilla dórmo. Allar Rosulor kanun manon añáráttu forosi ain. Añára bekar, tará añárar maa boinaindóre zulum gorér. Añára Ruáingga koumor torfóttu añára Islam de tolla, añára zaiyóre Mogor maiyafua uggúa dóriyóre zulum gorí no faijjúm. Allah naras óibo. Yián zena óibo de tolla. Toi étolla bóli añára e dóronor gorí no farí de tolla añáráttu sofor gorá foredde. Tóile añáráttun, añáráre Allaye eén uggúa thaim aibó, uggúa mujahéd loi, uggúa Ruáinggar mujahéd loiyóre, 100 Yuhúdi Nosárar kafer ókkolor, mucírik ókkolor fóuji ókkol loiyóre mukabela gorá faibó. Uggúa mujahéd loi 100 kafer ókkolor loiyóre mukabela gorá óibo. Toóddua 100 ín e Ruáingga koumor sóiyi imandar mujahéd ókkolor muúntu ín fíañra nano uddá no óibo. Toó zedin niki Allar Rosúlor kanun mozin endilla mukabela goríbolla ezazot ói zaiboi, elan ói zaiboi, edin óibo de. Eçé bútore añára onora bidiyo saiyúm, uggúa Mog maijjé de yían saiyúm, en hoilé añára onora no dekíyum. Tará zulum gorér, hodún bái ende hoódde. Tará añárar maiyafuaindóre, añárar maa boinaindóre zulum gorér, tará ká gorí no farer, yían gorí no fare. Honó hálot yían goríbolla córiyote zaiz nái. Yíanolla bóli añárar imandar ókkole honó hálot mazé yían gorí no faribó. Acá gorídde añár báiyain bóinain fottí ekzone yíanoré ummit rakíyore soforor sáte aró dui ek mac onorár gaare onorá sefti rakí, onoráre onorá buzíyore onorár gín onorá hátot loibá bóli acá gorír. E aró dui ek mac, aró hoi ek macor bútor, etodinor bútor tuáñráre ekkán buzíbolla Allah taala toufik douk, zar zar hátiyar te te tuaiyóre honnót asé de feñçai loiyóre nizor gaa basaibólla, nizor ijjot basaibólla, añárar fottí ek Ruáingga maa bóinain, baf báiyain ókkol, noujuwan ókkol, fottí zonoré Allah toufik douk. Te iín beggún zodi, añára zodi beggún zodi endilla gorí buzíyore zodi zargúa te tuaiyóre honnót asé de, yían zodi loiyóre zodi átot loiyí de, zedin niki átot loiyí de zodi ó, edin añára kamiyabi. Edin añára Arkanor mazé mone hoó de éngorí tíaiyóre ziyót hoó yían mazé añára mukabelar mazé tíai faijjúm, incállahu taala. Onorá biccác goró, Allar hókum óile, incállah añára onorá zodi aró muúntu dui ek macor bútor añára zodi buzíyore aiyóre, honnór mazé añárálla hátiyar toiyar gorí raikké de, yían tuaiyóre dóriyóre, nize baze kucíc gorí, endilla gorí tuaiyóre loiyóre, añára zodi átor mazé loiyóre zodi estong ói zodi tíaiyí de zodi óile, incállahu taala, añára Arkanor zobinor mazé Dú dú balostor banaiyóre Yuhudi Nosarare Arkanottú duñrai faijjum de endila. Añára fottí zonoré Allah toufik douk, endila fottí zaga zaga sendhefiya ókkol goríyore duniyaire zanaiyóre rakíbolla. Añára zulúm háidde yían zanaiyúm de. Añára honó tará loi maramari gorídde no, taráre etek gorídde no. Añára zulúm háidde yían añára duniyaire zanaiyóre rakídde. Kiyólla? Añárar ekkán dokument, añárar ekkán sóbut. Añáráre zulúm goijjé de tolla, añáráre zulúm gorédde tolla, añára tará loiyóre mukabela gorí, añára taráre maridde. Ekkán lokób yían aiyé fán. Acá gorí de fottí zone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró montú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.